E wonnerschéine gudden Owend, hei ass d'Antenn Gemeng Habscht mat der zweeter Emissioun fir 2016. An eiser éischter Reportage gi mer op de Sentier didactique. Zu Äischen laanscht d'Vëlospist gouf Enn Mee en neie Léierpad ageweit. Et handelt sech heibäi ëm e Léierpad iwwert einheemesch Planzen op enger Längt vu ronn 500 Meter laanscht d'Pist. Dësen Léierpad gouf op Initiativ vun der Ëmweltkommissioun a mam Engagement vun hire Membere realiséiert. 18 verschidde Panneaue sinn hei z'entdecken. Donieft fënnt een esouwuel um Agang wéi zum Schluss vum Léierpad en allgemengen Informatiounspanneau. De President vun der Ëmweltkommissioun, den Här Guy Robert, huet den Invitéen déi néideg Erklärunge ginn. Ech wollt awer trotzdem vun der Gelegenheet profitéieren, fir am Numm och vum Schäfferot am Gemengerot onser Kommissioun Merci ze soen, dass se d'Initiativ geholl huet, fir déi Panneauen hei opzesetzen. Ech mengen, do weist, do weist een éischtens, dass ee mat ouni grouss Geld ze investéieren awer eppes ganz Flottes kënn, kënn maachen. Et ass léierräich an et weist och, wéi eng Vielfalt vun Natur mer eigentlech hei hunn. Dat ass eng flott, eng flott Saach. Ech wéilt der Kommissioun e Merci soen, déi d'Initiativ geholl huet, awer och ganz besonnesch déi sech ëm de Projet bekëmmert hunn. D'Bestëmmung vun de Planzen, also wann iergendeppes net soll klappen, dann ass et net bei der Gemeng, wou Der musst reklaméieren. Dat wor onse Fierschter an awer och onse Patrick Voissen ass hei. Nee? Oh, dat war awer elo schlecht organiséiert. Bon, mir huelen him op jidde Fall dann de Merci mat. Ech mengen, hien ass jo wierklech och vum Fach an ech sinn iwwerzeegt, dass déi richteg Panneaue bei deene richtege Planze stinn. Ëm déi méi déi holzen Panneauen, do huet sech de Voissen, wou ass de Roger, ass de do, drëm bekëmmert. Ech mengen, dat ass och tiptop ginn. Also futti kritt een se op jidde Fall net, dat ass emol déi eng Saach. An dann zweetens passen se awer och an d'Natur elo, dat ass elo ouni Witz. An ech fannen, dat ass jo och eng wichteg Saach, dat ass wierklech gelongen. An da wéilt ech dem Sally hei Merci soen, well hatt huet nämlech déi doe Panneauen designt, dat ass jo richteg. Voilà, an ech mengen, dat ass och ganz, ganz gelongen. Do ass jo ëmmer méi Aarbecht hannendru wéi ee sech dat op den éischte Bléck virstellt, soudass dat dann schéin propper ausgesäit, dat ass, dat ass tiptop. Ech hoffen, dass déi vill Leit, déi hei passéieren, déi mam Vëlo hu vläicht e bësse méi Schwieregkeeten, mee si e bëssen Zäit huelen an sech dat e bësselchen ukucken. Dat ass, wéi gesot, op jidde Fall léierräich. A Merci op jidde Fall enke fir alleguer, déi matgehollef hunn an déi, déi à l'origine vun deem klenge Projet woren. Am Mee dëst Joer konnt den neien Multisport-Terrain zu Habscht nieft der Schoul ageweit ginn. Hei kënnen Kanner a Jugendlecher Fussball oder Basket spillen. D'Demande fir sou eng Sportplaz, sou de Buergermeeschter Serge Hoffmann, koum vun den Jugendlechen aus dem Duerf. Duerch déi direkt Lag nieft der Schoul kënnen och d'Schoulkanner vun dëser neier Infrastruktur profitéieren. Des Weidere läit de Multisport-Terrain no bei der ëffentlecher Spillplaz beim Centre Polyvalent, sou datt mam neie Multisport-Terrain d'Sportinfrastrukturen am Duerfkär kombinéiert goufen. Bon, mir sinn natierlech als Gemeng relativ séier och um Enn mat deenen Terrainen, déi mer hu, well mir einfach och net vill Terrainen hunn an hunn dann schlussendlech deen doe Site eraus erausfonnt an de Projet an de Gemengerot bruecht. An de Gemengerot huet de Projet mam Site an esou wéi de Projet och presentéiert wor, och eestëmmeg gestëmmt. Mir mengen, wéi gesot, dass et e flotte Site ass, wëll et matzen am Zentrum vum Duerf ass, wou d'Kanner och higoen, wëll en awer e bëssen ënner Opsiicht ass, soen ech mol esou, a wëll en och net nëmmen ka benotzt gi vun deenen, déi als Externer dohinner kommen, mee virun allem och wëll e ka benotzt gi vun de Kanner, déi an der Schoul sinn. Dir hutt dat vläicht Gesinn, et sinn zwou Dieren dran. Déi eng ass zum Schoulhaff hin, déi ass och no do aus zougespaart, mee wann d'Léierpersonal wëllt e benotzen, dann hunn si de Schlëssel fir opzemaachen, da kënne se mat hire Kanner mat eragoen. Voilà, a soss ass et eigentlech da just accessibel vu baussen an du kënns erëm net vum Terrain an de Schoulareal, sodass dee ganzen Aspekt och vu Sécherheet an Ofschotten awer vun dem Schoulhaff eigentlech gewährleistet ass. Voilà, de klenge Projet konkret gouf developpéiert vum Paulo. En hat ons e bësse Croquise gemaach, esou wéi dat kéint ausgesinn. A mir hunn den Optrag dunn enger Firma ginn, no enger Offre erakrut hunn. De Gemengerot hat e Kredit gestëmmt vun 120.000 Euro, dat et sollt kaschten. Wou mer awer ganz spuersam Leit sinn an. Hu mer et eigentlech elo krut, fir, fir Iech ganz genau ze soen, fir 100.386 Euro, also fir et ronn ze maachen, 100.000 Euro. Dat ass jo schonn e bësselchen, gell, mee ech mengen, et ass awer eng flott Saach fir ons, fir ons Jugend. Mir hunn de Budget agehalen. Mir hunn och Wäert geluet, wollt ech Iech soen, op e synthetesche Belag, voilà, dass deen eischtens am Ënnerhalt e bësse méi einfach ass. A mir hunn och gekuckt, fir do e Belag ze kréien, deen och e bësse manner Kaméidi mécht, well dat ass ëmmer d'Diskussioun, wann een esou eppes baut. D'Nopere sinn net ëmmer ganz, ganz frou, wa se eppes kréien. Mir hunn also versicht, dat Bescht draus draus ze maachen. Dat ass och iwwerens mam Noper diskutéiert gi gewiescht, also e bësse méi dee beschtméiglechste Buedembelag, deen s de kënns huelen, fir de Kaméidi ze minimiséieren. Voilà, an dann, wéi Dir do gesinn, déi do hunn elo Fussball gespillt, kënnt ee Fussball spillen, kënnt ee Basketball spillen an et ass och nach d'Méiglechkeet, een Netz an d'Mëtt ze spanen. Voilà, do ass eng Plaz, wou s de de Potto kënns setze fir d'Netz ze spanen. Et ass also net, wéi ee gemengt hätt, et wier sech geiert ginn an de wier iertemlecherweis esou ee Lach dra gelooss ginn. Dat ass scho ganz bewosst, dat ass fir dee Potto dertëscht kënnen ze setzen, fir dann och ee Volleyballsnetz do kënnen ze spanen an da. Dëst Joer goufen d'Feierlechkeete vum Nationalfeierdag zu Habscht ofgehalen. Am Cortège vun den Awunner, de lokale Veräiner souwéi de Gemengevertrieder goung et an d'Habschter Kierch, wou de Pater Nico Turmes op den Te Deum invitéiert huet. Uschléissend gong de Cortège zréck Richtung Centre Polyvalent, wou de Buergermeeschter Serge Hoffmann zesumme mat der Presidentin vun der Veräinsentente Habscht, dem Nelly Baillet-Weiler, e Blummenarrangement beim Gedenksteen fir 150 Joer Onofhängegkeet vum Lëtzebuerger Land néiergeluet hunn. Am Centre Polyvalent huet de Buergermeeschter seng Usprooch gehalen an uschléissend d'verdéngschtvoll Membere vun de Pompjeeën an de Jugendpompjeeë vun der Gemeng Habscht hir Medailen an Diplomer iwwerreecht. Och goufen Mataarbechter vun der Gemengeverwaltung fir hir laangjäreg Déngschter ausgezeechent, ier d'Feierlechkeete mat engem gemittlechen Éierewäin ausgeklonge sinn. Den Nationalfeierdag awer, dat ass eng ëffentlech Feier, d'Feier vun enger Gemeinschaft. Am Idealfall ass et d'Feier vun alle Lëtzebuerger, awer och vun den Net-Lëtzebuerger, déi hei wunnen, d'Feier vun all deenen, déi sech hei doheem fillen, fir déi Lëtzebuerg hir Heemecht ass. Fir déi eng ass et wichteg a richteg, um Nationalfeierdag un enger offizieller Zeremonie deelzehuelen, sou wéi mir. Aner wëllen einfach nëmme feieren, sech amuséieren, virrangeg, wéi der et wësst, an der Stad. Nach aner gesinn doranner einfach e fräien Dag, deen, wann e gutt fält, esou wéi dëst Joer, als Bréckendag fir eng kleng Vakanz kënn genotzt ginn. Sou dass en sech haut kënn d'Fro stellen, Ass den Nationalfeierdag iwwerhaapt nach an enger multikultureller Gesellschaft, an enger globaliséierter Welt nach zäitgeméiss? Ass et net eppes, wat sech no veraalzt an iwwerholl unhéiert? Ech perséinlech, an dat wäert Iech net iwwerraschen, mengen net. Grad net. Well grad an onser hektescher, schnellieweger Zäit, an enger materialistescher geprägter Gesellschaft, ass den Nationalfeierdag d'Geleegenheet, ee Moment Loft ze huelen, méi lues ze maachen, ofzeschalten aus dem alldeegleche Rhythmus an iwwert ons Land a seng Gesellschaft nozedenken. Well wa mer haut, well wat mer haut sinn als Land an als Gemeinschaft, ass jo eigentlech net einfach e Produkt vum Zoufall. Et ass zum engen d'Folleg vun den Décisioune vun de groussen europäesche Staaten 1815, wéi Der wësst, um Wiener Kongress no dem Napoleon senge Kricher. Do gouf décidéiert, vun uewen erof e klengt Gebitt ze kreéieren als Puffer Tëschent Däitschland a Frankräich, en ass déi haiteg Belsch, Lëtzebuerg an Holland. Och an der Schoul ginn et Reegelen, souwuel fir d'Schüler wéi och fir d'Personal vun der Schoul a vun der Maison Relais. Fir de Schoulkanner dës Reegele bildlech duerzestellen an nach méi no ze bréngen, hunn d'Klasse vum Cycle 4 zwee vum Corinne Spoden am André Bosseler e Film gemaach. Dëse Film presentéiert sech a Form vu gespillten Szenen, déi d'Situatiounen weisen, wéi se alldeeglech an der Schoul kënnen opkommen. D'Kanner aus deenen zwou Schoulklasse stellen heibäi duer, wat ze maachen ass a wéi se sech verhale sollen, fir d'Uerdnung an d'Propretéit vun den Infrastrukturen an de géigesäitege Respekt ze garantéieren. De Film déngt also der Sensibiliséierung a gëtt de Kanner an dem Personal vun der Schoul gewisen. Hei e klengen Ausschnëtt aus dësem Film iwwer d'Schoulcharta. Lisa, Lara, är Schong si knaschteg. Dir musst är Schlappen undoen. An mir mussen de Gank botzen. Oh nee, wee gehäit den Pabeier dann op de Buedem? Mir däerfen dat dann net. Komm mir rafen dat op. Ech hoffen meng Presentatioun huet Äech gutt gefall. Merci. Merci Letizia, dat doten dat war ganz gutt. An ech géif elo soen, mär ginn ouni ze lafen an ouni ze stoussen lo zréck an d'Klass. Liz, hues de net bësse fonnt, dass dem Letizia seng Virstellung langweileg war? Nee, ech hu se ganz interessant fonnt. Am Fong fannen ech, dass meng Virstellung déi allerbescht war. Dat ass guer net wouer, ech gouf vill méi gehuelef vun der Joffer. Zwar net. Zwar dach, well meng war déi bescht Nee, vun wat allen. schwätz du? Kuck mol, wat s de gemaach Hues du hues him lo wéi gedoen, du Ja, hues hie du hues meng Mail gestouss. ruinéiert. Dat ass deng Schold. Meedecher, haalt dach elo op mat streiden. Där sollt net streiden a scho guer net stoussen. Kuck, wat der gemaach hutt. An du lauschter mer no, wann ech mat der schwätzen. Hues de nach e Maus? Ënnert dat Gerenns. Obwuel mer dat hei net däerfen. Well een sech derbäi sou vill ka wéi doen. Geet et, Luca? Jo. Wéi all Joer wor uechter d'Land de 15 September nees d'Schoulrentrée ugesot. An der Gemeng Habscht si fir dat lafend Schouljoer 2016, 17 am Ganzen eng 300 Kanner an de Schoulen zu Habscht an zu Äischen ageschriwwen, an dat op 21 Klasse verdeelt. Nom grousse Succès déi lescht zwee Joer, war et am Oktober schonn déi drëtte Kéier, datt d'Gemeng an Zesummenaarbecht mat hirer Chancëgläichheetskommissioun all Awunner ab 70 Joer op e Frëndschaftsiessen invitéiert huet. Eng 180 Leit sinn dëst Joer der Invitatioun nokomm a konnten am Centre Polyvalent no der Begréissung vum Buergermeeschter a vun der Presidentin vun der Chancëgläichheetskommissioun, dem Chantal Boulanger-Hoffmann, E gudden Dräigäng-Menü a gemittlecher Ronn genéissen. Ech sinn och frou, dass konnten de Mëtten hei sinn ons Vertrieder vun onsen Amiperas-Sektiounen, also Amiperas Äischen an och déi Jonk vu gëschter vun Habscht. Ech mengen, Dir wësst, dass dat zwee Veräiner sinn, déi sech am Laf vum Joer vill beméien ëm Duerf, Duerfliewen an och besonnesch fir ons eeler Matbierger. An mir hu fonnt, dass et richteg wier, si op jidde Fall och an deeër Qualitéit de Mëtten hei mat ze invitéieren. Dir wësst, dass mer déi Leit invitéiert hunn, déi 70 Joer hunn, respektiv wou ee vun de Partner 70 Joer huet. Zesummen hu mer liicht iwwer 400 Leit dann invitéiert gehat fir e Mëtten a mir sinn zu 185. Et ass och jiddwereen, dee sech ugemellt hat, komm. Merci dofir. An dat bedeit, dass mer also net grad d'Halschent vun deenen, déi hätte kéinte kommen, hei hunn. Ech mengen, dat ass e schéine Succès an dorobber kënne mer ons alleguer, doriwwer kënne mer ons alleguer freeën. Voilà, ech mengen, et geet de Mëtten drëm, dass mer e bësselche gemittlech hei zesummesëtzen, e puer angenehm Stonne verbréngen. An ech profitéiere vu vläicht vun der Geleegenheet, fir e bësselche Reklamm ze maache fir en anere Service, dee mer deemnächst wäerten aféieren an der Gemeng. Déi meescht vun Iech hunn dat matkrutt, dass mer un esou engem Projet vun Treffpunkt Club Senior geschafft hunn hei an der aler Schoul zu Habscht. An do hunn ech d'Freed, Iech kënnen matzedeelen, dass dat elo definitiv Mëtt November soll a Betrib goen. Mir fänken dann natierlech emol lues un, musse kucken, wéi sech dat entwéckelt. An d'Iddi dovunner ass jo och e bësselchen een Treffpunkt ze hunn, wou Aktivitéite sinn, wou mer kënnen Ausfluch maachen, och vläicht e bësse Sportsaktivitéiten, och zesummen eventuell iessen et cetera, eben dat, dat Gesellecht. Wéi gesot, mir wäerten do Mëtt November domadder ufänken, eng éischt Etapp mol e bësselche lues kucken, dann wéi dat, wéi dat weidergeet. Enn Oktober wäerte mer, also Enn dëses Mounts, wäerte mer am ganzen Duerf dann och e Flyer verdeelen, e bësse mam Programm, dass och jiddweree ka kucken, ob eppes derbei ass, wat en, wat en interesséiert. An ech wollt dann och hei soen, mir wäerten do nach eng Kéier kontaktéieren, ons zwou Seniorevereenigungen, also d'Amiperas Äischen an déi Jonk vu Bëschdref vun Habscht, fir mat hinnen och eng Kéier zesummen ze kucken, méi konkret, wéi dee Programm dann elo an deenen éischte Woche vläicht kéint, kéint ausgesinn. Als Presidentin vun der Kommissioun vun der Chancëgläichheet a vun de a vun de Generatioune begréissen ech Iech dann och ganz häerzlech hei a si frou, dass Der esou zahlreich koum sidd. Kuerz e puer Wierder iwwert eis Kommissioun. D'lescht Joer hate mer fir Iech e Wanterprogramm ugebueden, wou mer eng Informatiounsversammlung iwwert d'Alzheimerkrankheet gemaach haten a mer haten och zesumme mat enger Faachschoul ee Cours gemaach fir d'Opfrësche vum Code de la route. An do ware mer, dat hate mer all Kéier zu Äischen an zu Habscht gemaach a mer waren och wierklech frou, dass ganz vill Leit do bei eis komm sinn. Voilà, och fir dëse Wanter si mer schonn am gaangen e ganz interessante Programm fir iech virzebereeden a mer hoffen dann, dass der do och nees derbäi sidd. Voilà, ech mengen de Rescht huet eise Buergermeeschter schonn alles gesot. Da bleift mir just Iech nach e schéinen Nomëtteg ze wënschen an e gudden Appetit. No ronn zwee Joer Bauzäit konnt den 28 Oktober dëst Joer dat neit Gemengenhaus am Duerfzentrum zu Äischen ageweit ginn, an dat a Präsenz vum Inneminister Dan Kersch. En neit Gebai wor fir de Gemengerot Habscht, deen de Projet eestëmmeg guttgeheescht hat, eng laangfristeg an adaptéiert Solutioun fir eng Gemeng a voller Entwécklung. D'Entrée vum Gebai souwéi déi zwou Etagë sinn ouni Problem och fir d'Leit mat ageschränkter Mobilitéit zougänglech. Des Weidere sti genuch Bürosräim zur Verfügung, net nëmme fir dat aktuellt Personal vun der Gemeng Habscht, mee och fir dat zukünftegt Personal vun der Gemeng Simmer, dat ab Januar 2018 mam A-Kraaft-Triede vun der Gemengefusioun Habscht-Simmer seng Aarbecht och am neie Gemengenhaus zu Äischen wäert Ophuelen. Nieft der Aweiung hat d'Gemeng den 30 Oktober eng Porte ouverte fir d'Awunner organiséiert, fir och hinnen en Abléck an dat neit Haus ze erméiglegen. Hei elo e puer Andréck vun dëser Aweiung. Dir Dammen an Dir Hären, léif Éieregäscht, ech si ganz frou Iech mëtten hei begréissen ze kënne fir déi offiziell Aweiung vun onsem neie Gemengenhaus hei zu Äischen. Besonnesch frou selbstverständlech si mer, dass onsen Inneminister Zäit hat fir mat derbei ze sinn, den Dan Kersch. An ech muss soen, ech sinn och ganz frou, dass esou vill Kollege vun de Schäfferéit vun den Nopeschgemenge mat hei sinn. Ech wéilt si och ernimmen. Vu Garnech ass de Georges Fohl, Buergermeeschter hei, vu Käerch de Luc Musel, d'Buergermeeschtesch Pia huet sech musse kuerzfristeg entschëllegen, vu Kielen ass de Buergermeeschter de Guy Scholtes an de Schäffe Félix Eischen mëtte mat derbei, vu Mamer de Buergermeeschter Gilles Roth, vu Stengefort de Buergermeeschter Jean-Marie Wirth, D'Anne Hulla, Schäffin, an de Friedens Dan, ebenfalls Schäffen. An dann, last but not least, déi aner waren all dem Alphabet no, d'Simmerer Gemeng, déi e Mëtten hei vertrueden ass duerch hire komplette Schäfferot, de Buergermeeschter, den Yves Eiwen, d'Astrid Mosel, Schäffin, an de Léon Flamand, ebenfalls Schäffen, an och de fréiere Buergermeeschter, deen net ganz onschëlleg ass un deeër Fusioun, déi do geschwënn an d'Haus steet, de Marco Boly, Merci och Marco, dass de nach Zäit fonnt hues fir mat derbei ze sinn. Wéi gesot, Simmer hunn ech als lescht ernimmt, last but not least, wëll déi meescht vun iech wëssen dat mer mat Simmer selbstverständlech eng ganz speziell Relatioun hunn. E bësse méi wéi e Joer dauert et nach an da si mer eng Gemeng, déi nei Gemeng Habscht ab éischten éischten 2018, soudass dann dat Gemengenhaus hei och hiert, Simmer hiert Gemengenhaus gëtt. Sou, iert mer dann Iech invitéieren den Tour ze maachen duerch d'Gebai an iert mer ons dann dono alleguer treffen dohiwwer am Centre culturel fir den obligaten Éierewäi, wéi dat esou bei de Gemengen heescht, an e klengen Häppchen derbei, hätte mer nach zwee Bouqueten ze iwwerginn. Ons Damme si schonn prett, an zwar ee fir onsen Inneminister, dass e Mëtten hei war, An natierlech fir de Subsid an un den Architekt als Responsabel vum Projet. Dat war eis Emissioun vun der Antenn Gemeng Habscht. Ech wënschen iech elo schonn wonnerschéin a besënnlech Feierdeeg. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.